Ay ito nagagayem kan kakabsat, anyan nga nagdungo ni Apo Diyos kada tayo. Iti dayto yung mananagundaway, intud na kada tayo iti tiyempo nga intayo sukimatan, adalan, kan kitaan dagiti sa una nga maisot iti mangtaraon kada tayo, kan mangparangay iti pamati tayo. Iti daytoy nga may katlong adal tayo, kitaan tayo ay nakabsat dagiti panagsagan agpa iti panagbaliw. Numay dagiti panagbalo iti biyag tayo, kasano tayo kadi nga kitaan daytoy, kasano tayo nga awaten, ken kasano tayo nga ikan iti sungba na dagiti banbanag nagbaliw iti panagbiag tayo. So nga iti daytoy nga adal tayo, ikablaaw mi ken iabrasa mi iti parabor ni Apo Dios kada kayo ay nakabsat nga agbuybuya ken magipag-adal kada kami mabaen daytoy nga leksyon tayo. Agyaman tayo matigundaway ni Pastor Nel iti kud naman nga panawon kada tayo ayaten nga kakabsat. So nga digitoy nga adal ngayon tayo itultuloy nga adalan gagayam kan kakabsat. Iti dawat mi ken di karkararag mi ket isu kuma digitoy iti mangpatebker iti pamilya iti tunggal may sa kada tayo akas mamati ken ni Apo Dios, Pastor. Sagbay tayo magtuloy ay ito nakabsat, kidawon kayo manta, agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos, amami anay langitan. Anyan nga nagayat ka kada kami. Taintud mo, dagiti sasoom, nga iso mangtud iti balakad, ranyag, kadagiti desdesmi. Iti didaytoy nga gundaway Apo, awison mi iti panakiadda ti Espiritu Santo kada kami. Tapno iti kasta iti panagadal mi kadagiti nga sasaom, ket maintuod mi dagiti banbanag nga isu iti mangtaraon kada kami ken mangpakired iti pamati mi. Agyaman kami Apo iti panangdengeg mo daytoy kararag mi itinagan na po mi nga Jesus. Amen. Ito nagagayem ken kakabsat. Kasano tayo agsagana no umay iti panagbaliw kadagiti panagbiag tayo. Kitaan tayo man dagiti banbanag nga mangbaliw kada tayo ken dagiti paspasamak nga isaganaan tayo. Kaya Pastor anya iti paset nga pagsadagan iti adal tayo daytoy nga lawas. Daytoy kakabsat ket masarakan iti Salmo 85 bersikulo 13. Makipagluwat kay iti Biblia kada kami ayaten nakakabsat. Kastoy kakabsat iti ibagbagana iti Biblia. Salmo 85 bersikulo 13. Kastoy iti kunana. Ti kinalintag magnanto iti sangwanan na ket pagbalinan nanto adana dagiti tugtugot na. Daytoy Pastor iti paset a maiyulo nga isu iti pagsadagan iti adal tayo tatangal daw. Kita nyo ay ito nakabsat. No kitaan tayo nga nasad iti nasantuan na kasuratan kunana ti kinalintag magnanto iti sangwanan na. Sano ay ito nakabsat nga iti kinalintag Pastor ket magnati sango tayo. Kasano tayo nga maintunaran daytoy. Ken saan lang nga dayjay kunana pa pagbalinan nanto adana dagiti tugtukot na. Ay ito nakabsat. No may dagiti haan nga mapapakpakadaan nga panagbaliw iti biyag tayo. Anya kadi iti pasama kada tayo. Tanukit kitaan tayo ay tinakabsat, iti laang permanente iti rabaw iti daga ket isu ti panagbaliw. Ket daytoy nga panagbaliw ay tinakabsat, kasano tayo ataripatuan wenno saganaan no umay daytoy nga panagbaliw. Una Pastor, anya ti kababalin iti tayo no umay iti paspasamak nga saan tayo nga nakasagana. Umuna Pastor, narigat iti may sa nga tao kas kanyak ken kasken ka nga inton umay iti panagbaliw nga saan tayo nga nakasagana adda dagiti banbanag nga saan tayo nga mapakpakadaan. Nga digitoy ket makaaramid tayo iti saan nga nasayaat kang runaan na iti pagtayangan tayo wenno ken ni Apo Dios. Ket kunana iti Roma chapter 2 verse 23.
kuna na sika ngagpasindayag itilintag ibabain mo aya ti Dios gapo iti panagsalungasing mo itilintag. Daytoy kakabsat nga ibagbangan na iti kasuratan ditoy Biblia nga ibagan na to'y kahit ko kabsat nga ulitin, sika ngagpasindayag itilintag, ibabain mo aya ti Dios gapo iti panagsalungasing mo itilintag. Inton kaano man, kat saan tayo to ko mga ibain, kung ibabain iti Dios, gapo taadda itilintag nga inted na nga suruten tayo, tapno tikas takat saan tayo to nga mayaw awan, kadag ito'y nga banbanag nga inted ni Apo Dios nga suruten tayo, Pastor. So nga ito nakabsat, no may daytoy nga panagbaliw na duma, adadi kong kunatay Pastor Jingles nga masyak tayo, makilaat tayo ay na nakabsat. Kat dayta nga panakilaat tayo, kat anya mapasamag, umay tirik na tayo nga masaktan, umay iti upapay, kat umay iti panagbusor. Apay na nakabsat, makilaat tayo, tapay, han tayo nga nakasagana. Dagiti balbaliw nga umay kada tayo, nga han tayo nga nakasagana. Kat no may pa iti gusto ito nakabsat, no may daytoy nga pasamak, Pastor, anya iti rumbang nga isagana tayo. Ay ito nakabsat, no may daytoy nga pasamak ti panagbiag tayo, kat itaramidin tayo agbalintay ka di nga natibker. Kung saan lang dayjay, no di di agbalintay pa nga napudno kadag iti prinsipyo. Tano, umay daytoy Pastor kat saan tayo nga nakasagana, no iti may nga tao kat agpungtot, gumora, maupapay, no daduma, Pastor, yung pasamak, dayjay prinsipyo nga tengtenglen na, kan putputan na, daytoy no daduma, kat iti mapasamak, mabalusingsing daytoy. Han nagtakder ka dayjay, prinsipyo nga inawat na. Iso nga, ayatan nga gagayam ka nakabsata, no may dagiti kilahat nga pasamak iti panagbiag tayo. Siguraduan tayo, nga addaan tayo iti talna, ken iti kinapudno, iso ti pagbatayan tayo. Pastor, anya dagiti banbanag nga umay, nga adda iti panagbaliw. Ito nakabsat, adda ti upat, dito'y leksyon tayo nga imbagana, nga daytoy nga umay nga panagbaliw, kasapulan nga nakasagana tayo. Anya iti umuno na, Pastor. Iti umuna dito'y Pastor, kat isu iti panagsagana iti panagasawa uno English ko na preparing for marriage. Nga ito ibagbaga na kabsat iti Genesis chapter 2 verse 24. Kayat ko kabsat nga maysa-maysaan dayto nga teksto kuna na gapuna ti lalaki panawan nanto ti ama na ken ti ina na ket tumipon to ti asawa na ket agbalindan to amay maysa lawag. Dayto iti linteg iti panagkalay sa Pastor. Nga umuna, gagayam ken kakabsat, iti panangisagsagana, iti panagkalaysa, umuna kunan natoy iti lalaki, panawan nanto iti ama na ken inana. Dayto iti bagbaga na ti Biblia, dayto iti linteg, iti sakbay, iti panagkalaysa. Nga ito leksyon tayo, ibagbaga natoy iti makita kuma iti ayat iti panagited. Gapot ako na natoy, ket tumipon to iti asawa na, ket agbalindan to amay maysa nga lasag. Napintas daytoy gagayam ken kakabsat, nga adal, kabayatan iti panagkalaysa, iti maysa nga babae ken lalaki. Nga ito'y pa'y makita ko iti makunkunang ayat iti panagdalos, uno the love of cleansing. Agraman mo iti the love of oneness, dete ayat iti panag maysa. Dayto iti kasapulan, gagayam ken kakabsat, iti panangisagana, iti panagkalaysa. So daytoy Pastor, iti umuna, nga banag akasapulan, iti panangisagana, iti panagbaliw, iti kurso. Well, nung kikitan tayo na nakabsat, pudno na dayjay, umuna nga panagbaliw, ket dayjay panagisagana, iti panagsukat iti estado ti panagbiag. Manipod dayjay kinabaro wenno kinabalasang kalbasan nan addan iti asawa. Daytoy ket Pastor kasapulan iti adjustment. Ket daytoy ay nakabsat kasapulan bat nga isagana tayo. Tano daduma no iti maysa nga tao ket saan nga nakasagana ka daytoy
ay han na nga mo iti sangwan na. Iso nga, no imutagtakan tayo kakabsat, di teksto nga kunanan di jay, gapuna ti lalaki panawan nanto ti ama na ken tinana. Kaya nangor nga sawan, pastor, kaya panawan tayo. Ha, no dikit di, iti may nga panagisagana na dahito yung panagkalaysay na nakabsat, ket dagito yung agasawa, tumakderda iti bukod da nga dapan. Wino saan, tumakderda iti bukod da nga saka. Iso nga, adda kabsat nga dayjay paglintegan iti panangited, wino paglintegan iti panagin na yan ayat, tapno iti kasta, daytoy ket mapag may maysada. Kinahan lang nga dyan, ituloy tayo pwede dyan, kung nana pwede dyan tayo nakapsat, ket tumipunto ti asawa na. Ay tayo nakapsat, isukot nga nag-asawa pastor, dati pa nagtipon. Dadumamad gamin, gapotirigat ti biag, dahil babae, dahil abroad, wino dahil lalaki, so dahil abroad, kasano nga, sa dantulang kita, makatawan, wino duwa nga tawan, sa dantulang mga nagtiponan. Ngayon, kuna natin ito ay tinakabsat, kuna natin na santuan ng surapan, tumipunto iti asawa na. Daduma, dahito iti rason, no, apay nga marakrak iti pamilya. Dahil paglintegan ti panagtipon, nga panagkalaysada ko hamad nga mapasamak. No di kidi, one each way. Di panagsarak da, iti kwarta, no panagbiag, kapotirigat, nalabit ay da nakagabsat. Ngam, dahito iti sagsaganahan tayo. Dahil panagtipon iti panagkalaysa. Kung na pwede jay, agbalindan to amay may sangalasag. Kasano di panagbalindan amay may sangalasag, duwada mo. Kaya nasa una ay da nakagabsat, uray pa'y dagi jay, panagdesisyon da, panagpanpanunod da, dapat ito kat pagtulagan da, pastor. Idi barukan balasang da, kanya-kanya. Ngam, idi nagasawa dan, kat may sada nga lasag, dapat magna iti desisyon. At da, pastor, iti konsensus. Duma, dagiti agasawa, awan konsensus, kanya-kanya, itiriga na pa'y, sa bali ti kwarta di babae, sa bali day kwarta ti lalaki. Ada bukod na nga bulsa, di lalaki, ada bukod na nga bulsa di babae. Sano nga rod nga isagsaganaan na dayto, agtipon da kunana. So nga, ayaton nga gagayem ken kakabsat, daytoy panagkalaysa, may sagana daytoy, daytoy ket agbalin nga panungpalan iti panagkadwa da, pastor. So kahit kuman lang nga sublian, pastor, dayan iti kwarta iti maysa sakin maysa, tigarod umiso nga aramiden iti agasawa, santo kumang agsina iti kwarta iti lalaki ken iti babae. Kasapulan nga iti lalaki, ited na amin nga sweldo na iti ayaten na nga asawa. Takas jay iti maysa nga banag iti panagbalinda nga may maysa. So malaksid iti panakaisagana iti panagasawa, iti may kadwa ket isu iti panagsagana akas agbalin naganak. So kayat ko man, pastor, nga basain da iti Salmo 127 verses 4 and 5, kastiman kakabsat iti mabasa ditoy. Kas kadagiti pana iti ima iti nabileg a lalaki, kasta dagiti anak iti agkabanwagan, nagasat ti tao, ti tagabo na, napno kadakwada, saan danto ang maibabain. Intuno makisauda kadagiti kabusor da iti pagserkan. So kayat nga sawen, gagayam kan kakabsat, saan laeng iti panagasawa iti kasapulan nga isagana, no di ket isagana tayo paymot iti bagbagi tayo, iti panagbalin tayo, akas may nga naganak. So nga iti dayto nga tiyempo, gagayam kan kakabsat, iti leksyon tayo, ibagbaga na mo ito'y, ngayon no datayon ket adda dagiti anak tayon, kasapulan met nga isuro tayo, kinisagana tayo dagiti anak tayo, nga sarang tenda iti dakes. Gusto niyo ba, sir? Wen, kasapulan nga maamwanda iti usto, wano iti tama nga panagbiag iti na Christian one, ken masapul met nga maamwanda iti saan nga usto nga banbanag nga aramiden da, kabayatan iti kinaubing da, hangganan dumakel da, kasmaysa nga agtutubo, pastor. So ito'y, makita tayo pa iti leksyon tayo, nga kasapulan met nga
sursuruan tayo dagiti anak tayo nga isuda ket maadda iti kinaanos. Tano maminsan kakabsat, uray da tayo nga naganak, awan iti kinaanos kada tayo, ket isu ti kasta dagiti anak tayo makita da dayto nga banag ket mapukaw to dayto met nga banag kadakwada. Isu nga kasapulan garod nga dagiti naganak masursuruan kakabsat dagiti anak tayo nga isuda ket agaanos da ken agbalinda nga napakumbaba. Tano maminsan, dagiti anak tayo kabsat ket saan nga makita iti kinapakumbaba kadakwada. Isu nga kasapulan, iti maysa nga naganak ipakita na nga napakumbaba tapno ti kasta dagiti anak sumurot damet. Ahan ka din nga kasi, Pastor? So nga, ay ito nakabsat, puno na yung baga ni Pastor Nel. Kabayatan kakabsat nga dagiti anak tayo, ket addadapay lang kadagiti sidong tayo. Ta dayto iti pasot na dahil parenting, di panagbalin nga naganak. Kabayatan nga dahil sidong tayo, dagiti anak tayo tayo nakabsat. Gusto di ko natin iti pastoril nga isuro tayo nga sumaranget da dagito iti dakes ay tayo nakabsat. Isuro tayo iti naimbag kadakwada. Tadaytoy iti mangted bilag kadakwada kalpasan nga rumwardan iti sidong tayo akas naganak. So nga ay tayo nakabsat, kabayatan nga addape lang kada tayo, isuro tayo dagiti anak tayo tapno iti kasta masukog kadakwada iti kabalhin ni Kristo. Tadaytoy iti panagsagana tayo nga panagbalin nga naganak. Gamin no daduma iti panagbalin nga naganak saan laang nga aganak tayo nga aganak. Haanay tayo nakabsat. Pasat na dayta ket iso iti panangisuro tayo. Tadaytoy no daduma iti maliwliwayan tayo. Dahil panangisuro tayo ken kadakwada. Ken daytoy iti nakabsat, into no adda dagiti sidong tayo, iti kay baga na dito, nakunana dyan, kasman laeng pana kadagiti ima. Dagiti manganop, ay ito nga kabsat. Kaya nasawan, agbalinda ko mga natibker. Kaya daytoy iti nakabsat, tunggal anak tayo, may sagana da kumapastor nga agbalin nga kandidato, iti langit. Daytoy iti kay baga na iti nakabsat. Saan lang nga isaganaan tayo, iti pamasangwanan da, dito nga biyag, iti ikanta iti nagpintas nga edukasyon, ito tayo dagiti kasapulan da. Haan lang nga da iti nagasat, iti kaimbagan na, nga paset ti panagbalin nga naganak, ket iso iti panangisagana tayo, dagiti anak tayo, iti nainlangitan nga lugar ay ito nga kapsat. So, di nga ba nagpastor, kaya't nangasawen, intun iti anak tayo ket mayanaken, iti panangisuro tayo kadakwada iti nasaya at nga banbanag, isumot iti maysa nga wagas nga isuket idaldalan tayo isuda ngagturong iti biag ngagnanayon. Gusto, pastor. Ta dayjay iti paset tayo kas naganak. Tano da dumagamin, dagiti naganak, isungsong damot iti dakes pay nga aramid. Nga mahana iti nakabsat. Dagiti nga anak tayo, inted na po Diyos nga iwanan tayo, tapos iti kasta, isagana tayo, dagiti nga anak tayo, ngagpaay, iti nainlangitan. So, ti may katlo pastor, ket isugarod mo't iti ibagbagat eleksyon tayo nga kasapulan nga may sagana iti panagbalin ang nataengan. So, idyo muna, panangisagana iti panagkalaysa, iti sumaruno, ket panangisagana iti agbalin a naganak, isu nga iti may katlo, panangisagana iti panagbalin a nataengan. Right. Nga dayto iti ibagbagana iti Salmo chapter 90 verse 10. Kunana, dagiti alaldaw, dagiti tawon mi, 70 da atawan. Wenno agpapanpay gapu iti kinabileg, 80 atawan. Nupay kasta tilaeng sagudayday bannog ken ladingit, talumabas nga pagbit ket tumayab kamin. So nga no daytoy tan anag pastor, iti garud lifespan iti tao nga inted iti Biblia, ket ibagbaga natoy nga 70. No nabilag ko na hanggan na iti 8 nga pulo. Ket no kita iti lifespan iti pamilya tayo, akas diya sanggan na laeng sa 60 to 67. Ngam anya iti bagbagan na ito'y Biblia, uno daytoy leksyon tayo pastor, may panggap iti daytoy panakaisagana iti panagbalin ang nataengan. Well, ito nakabsat, napatag daytoy.
Ti panagsagana ti ditoy, panagbalin tayo nga natangan, ken hanla nga panagbaling natangan, panagsagana iti panagbakit ken panaglakay. Hantay nga maliklikan tayo kabsat, ta saan nga agnanayon nga nabilag tayo, itirik na tayo ket napigsa. No duma ito na kabsat, itirik na tayo napigsa, hanggang tinapisikalan, kumapoy. Ket itatanay ito na kabsat, ti panagsagana tayo nga panaglakay, wino panagbakit, kasapulan na ito nakabsat nga kitaan tayo, nga addaan tayo iti nauneg, nga panakaamo iti Diyos. Tada ito nakabsat, iti panaglakay ket panagbakit tayo, na iba narigat ni ibagada, lumaklakay tayo lahat nga bumabakit, nga wan tinakom na, han nga nasaya, dadya ito nakabsat. No, di iti panaglakay tayo, kan panagbakit tayo, ad-dapay kuma, ngagbalin tayo nga natanang, ken naununeg iti panakaammo tayo kini niya po Diyos. Tamno iti kasta, agbalin tayo nga ehemplo kadagiti sumaruno nga henerasyon. Saan lang nga dadya iti nakabsat? No di masukugpay kada tayo iti naimbag akababalin. Tano daduma no nagbakit naglakay tayon, anya nga iti mapasama kain. Ipapapilit tayo di kay kayat tayo. No datay di iglesia, ipapapilit tayo di kay kayat tayo. No, dati yung nagtipagtangan tayo, hanay din nakabsat, no di maala tayo kuma, iti respeto, kadagiti pamilya tayo, iti nagtiglay siya. Tada ito'y, kat pasot iti panaglakay kan panagbakit, kan hala nga dahi iti nakabsat, ikan tayo iti panawan, iti panangidanon, iti ebanghelyo. Tapay, ad-adon iti gundaway tayo, ay iti nakabsat. Dito yan, nangruanan, pastor, no maabot tayo ti retirement age nga kunada, kano nag-retire tayo, nag-retire tayo man ti trabaho tayo, ngam hantay pulos ko mga nag-retire iti trabaho ni Apo Diyos. So nga ito na kapsat, dagiti isagana tayo, ti panaglakay ken panagbakit, ito nga kapsat. No, kitaan tayo dito flow kakabsat, iti ad-adalan tayo, na ayat unay ni Apo Diyos, gaputa ipakita na, ken isaganan na tayo, manipod pa iti panakayanak tayo, hangganan ti panagasawa, panagbalin nga naganak, hanggan agbalin nga nataengan, bakit ken lakay tayo, itat ta ibagbagan na pa iti leksyon tayo, nukas ano tayo nga isagana iti panakatay. Tamo tayo amin kakabsat, nga da tayo amin ket matay tayo. Ngam, dahito leksyon tayo kakabsat, napintas unay iti bagbagana, ta ito'y umuna nga Korinto, Kapitulo 15, versikulo 24 hanggang na 26, kastoy man iti bagbagan na, kalpasan na, umay ti panungpalan. Gagayam kan kakabsat, no kitaan tayo dito nga teksto, umay to iti panungpalan, iti tunggal may sa kada tayo, intuno iyawat na ti pagarian ti Diyos ken Ama, into no maikat na aminan a panagturay ken amin a panguluan ken panakabalin. Ta isu ko na nato iti verse 25, masapul nga agari agingga iti panangikabil na kadagiti kabusor na iti babaen dagiti saksaka na. Ti maudi a kabusor mapukaw to isu ni patay. Napintas sa kabsat daytoy nga balakad ni Apo Dios. Nga kastalaunay iti panangi palagip na kadat tayo, nga inton umay iti kastoy nga kapadasan, inton ngan-nganin kakabsat iti tiyempo tayo, nga aginana, nga isubli tayo iti anges tayo kina Apo Dios, iti balakad kakabsat iti leksyon tayo, ket kasapulan nga da tayo, ket nakakonekta pastor ken ni Kristo. Apay nga ibagbaga na kabsat tayo nga leksyon tayo, tamo tayo nga datayo nga anak ni Apo Dios, ta inton oras nga matay tayo, addan tulat ta pastor iti tiyempo nga makita tayo, dagiti ayatan tayo ken ni Kristo iti anya, rupan-rupa. So anya pa iti ibagbagan na ito'y kakabsat leksyon tayo, may panggap iti panakaisagan na pastor iti panakatay. So anong kitaan tayo dito, ito nakabsat, kasapulan mo nga may kagay kadatayo iti kanilintag ni Kristo iti tunggal kanito ay ito nakakabsat. Tada ito'y nga gundaway, takunan na ito'y panagsagana ti papatay. Hantay pulos nga maliklikan da ito'y kakabsat. Mapantayo, amin. Iti da ito'y nga kasasaad ken pasamak, iti panagbiag tayo ay ito nakabsat.
tanulaan ko maliklikan ni patay, ay kat adu tarabidan tayo nga pumuspusan, nulaan ko hantay nga matay. Nga may danagabsat, daytoy iti pasamak nga hantay pulos nga maliklikan. Agtungpal tayo agtungpal ditoy. Iso nga, gapot agtungpal tayo agtungpal ditoy, sagpaminsan pastor iti pagsasaritaan tayo ni patay. Ta importante iti panag sagana. Ay ito nakakabsat. Tano iti maysa nga tao ket nagbibiyag anasayaat insagsagana na mutten iti biyag na amatay. So nga iti maysa nga mamati kini Apo Dios ay ito nakakabsat. Daytoy ket no nakasagana ni patay kenkwana kabsat ket gundaway iti panaginana. Taadda iti inanama nga kitkitaan na nga umay tumanen na po Jesus ket dita nga ayan na nga lugar nga nakatayan gundawayan nan tumanen nga ringen isuna ket makiadda kina po Dios ti awaning gana. So nga pastor no kitkitaan ta dito ayaten nga nagayem ken kakabsat adda dagitoy upat nga banag nga isaganaan tayo. Umununa panagsagana iti panagkalaysaw ino panagkasar. May kadua panagsagana iti panagbalin anaganak. Tada iti ket adu iti karit nga makita tayo ken hanlaeng panagsagana iti panaglakay tayo wenno panagbaket ken iti may kapat panagsagana iti papatay. Tanugit kitaan tayo dito iti nakabsat dagitoy medlaeng pastor ket dagiti tungpal dagiti tattao nga rumbeng da iti ag sagana. Pastor anya pa itiket mo nga may nayon iti leksyon tayo. Isu daytoy leksyon tayo kabsat nga panagsagsagan na agpay iti panagbaliw. Nakita tayo ken nangagan tayo iti inbaga ni Pastor Marvin nga agsagana tayo amin kadagiti amin nga banbanag nga may iti panagbiag tayo. Ngem ti ka importansyan nga kabsat may sagsagana tayo iti bagbagi tayo, iti iyumay, iti manlubot tayo nga ni Kristo. Dahito lang iti bauding nga balikas ko iti leksyon tayo, Pastor. Well, nasayat ay ito nakabsat, dayjay iti kapatgan. Nuwampay dagiti nga upat ket nagsagana tayo, ngem ti kaimbagan, gayem ko kabsat, nga pagsaganaan tayo. Nakas ko na ni Pastor Nel, daday may kadwa, ni ay, ni Apo Jesus. Ay ito nakabsat, kidawanda kayo, iti maysa nga panagkararag, idalan natin ni Pastor Neil kakabsat, iti panangrigop tayo, dahito nga panagadal tayo. Malaydayaw nga Dios ang aming nasantuan. Agyaman kami manen Apo, iti adalmi itatangal daw, may panggap Apo, iti panagsagsagan na agpaay, iti panagbaliw. Naadalmi ang aming adakat sa dilangit, dagiti kasakulan nga isaganaan mi, iti panagkalaysa, iti panagbalin mi Apo, akas maysa nga naganak, iti panagbalin mi, akas maysa nga nataengan, akas lakay, ken maysa Apo nga baket, agraman mutten Apo, iti panangisagana mi, iti panakatay, amami nga nasantuan, nga daka Apo sa dilangit, dagitoy Apo nga banbanag, tulungan na kami, nga may sagana mi Apo, dagitoy nga banbanag, tapno ti kasta, isumut dagitoy o Dios, iti addang tapno ti kasta, kat may sagana mi, iti amin-amin mi, iti may kadwa nga panagparang iti anak mo nga ni Apo Jesus. Kat inton o Dios isukat umay, kat alaen na dagiti amin nga may salakan, da kaminto Apo amin kat aglakam iti daytoy nga biag nagnanayon, gaputay na isagana mi Apo iti amin-amin mi agpaay ken ka. Daytoy Apo iti dawat mi, iti napataganagan na po mi nga Jesus. Amen. Ay ito nga kakabsat, agyaman kami, iti panawon nga intedyo kada kami, ket sapay kadi, tani Apo Diyos iti mang bendisyon kada kayo. Na imbag nga daw yu amin kapsat. Pastor, thank you very much. Thank you so much, Pastor.